Thessalonica mite henga Paul lekhathot nina, bung 1. Salam thu. Chang 1. Paul, Silvanus chule Timothy in, i Pau Pathen le Pakai Jesu Christa a um Thessalonica houbung mite henga. Chang 2. Pa Pathen le Pakai Jesu Christa a konin naheng uva lungsetna le lungmonna um hen. Christa hung kitna thutanna. Chang 3. Sopite ho, natahsan u hakhanna akhantouva, chule nangho khat le khat nakingailutna aletseh tah jeh hin, nangho chungchanga Pathen kathangvah dingu hi kabol dingdol u ahi, kakinmong u ahi. Chang 4. Hichea chun nanghon bolsetna le bolhesohna nathoh chengseuva nathoh hatnau le natahsan jeh u chun, keihon Pathen houbung ho chengsea nangho paopin kaneijui. Chang 5. Pathen gam jeh a nangho hesoh genthei nathoh u ahin, ajeh a nathoh u, chuche gama dinga chu lom ahi, tia dihtah a Pathen in thu atan ding chu akiphotna hiche nathoh hatnau le natahsan u chu ahi. Chang 6. Pathen a dinga thil dihtah mong ahi. Chang 7. Pakai Jesu thahat loupina vantil chengse toh meikonga vana kona ahung kilah a. Chang 8. Pathen helou ho le i Pakai u Jesu Christa thupha joplou chengse chunga phu alah tengle naphu alah a, nabol hesoh ho chengseu chu abol hesoh a, hesoh thoh a nangho chu keiho chengse toh ol eipeh dingu chu. Chang 9. Hiche ni chule ama amithengte a loupi ding le atahsan ho chengse, keiho thu hettohsa natahsan u ahitan, kidang tah a choi-atna um dinga ahung tengle. Chang 10. Pakai angsunga kon le athahat aloupia kona amaho chun tonsot manthahna talent athohgim dingu ahi. 11. Hiche jeh chun keihon nangho hiche hi kataopeh jingui, chutia chu i Pathen un nangho nakikounau toh kilom ahi tia ataiya, chule phatchomna jouse le tahsanna toh ho jouse athahat athilbol theina a alolhinsah theina dingin. 12. Chule i Pathen u le i Pakai u Jesu Christa mi lungsetna dungjuiya, i Pakai u Jesu min chu nangho a choi-at loupia auma, chule nangho jong ama a choi-at loupia naum theina dingu katiu ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei eibohpeh tauhen.